Merhaba arkadaşlar, ben Dilem. Ben Cemre. Arkadaşlar bugün biz Cemre ile birlikte gözlerimizi kapatacağız. Yani şöyle yapacağız. Cemre ile birlikte ben taş kağıt makas yapacağım. Kim kazanırsa ikimizden biri kazanan gözlerini kapatmayacak, kaybeden kapatacak ve ona bir şey çizdirecek. Ve neyle çizeceğiz biz? Bunu kapatacağız. Buradaki kağıda çizeceğiz. Hadi yapalım. Taş, kağıt, makas. Çıktı. Ben başlıyorum arkadaşlar. Bu kağıt çizdireceksin, tamam mı? Birer birer, çünkü zamanımız az biraz. Ama çabuk bir karar ver. Tamam. Ben şunu bağlayayım. Ben verdim bile. Dur, bağlayamadım. Bir saniye. Bu kaç diye? Horoz. Horoz mu çizeyim? Bastın mı kırmızıya? Hı hı. Tamam, çiziyorum o zaman. Görmüyorum, dur. Tamam mı? Hazırım, açıyorum. Arkadaşlar çizdim onu. Şimdi Cemre çizecek. Tamam. Çizgi çekiyorum. Al. Hazırsan başlayabilirsin. Evet. Bir tane kedi çiz. Kedi. Çabuk ol. Saniyede olacak kediyi. Nerede kaldı? Bitti. Dur, gözünü açmadan önce bak. Bitti mi? İşte bu. Kedim bu. Kedi şu, dur. Şu. Arkadaşlar kedisi. Evet arkadaşlar, videomuzu Ben de beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Like'ı göster Cemre. Like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.